กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับกับอะไรครับกับเมโทรเอกดัตคลิปที่5ก่อนจะเริ่มอะไรขอกราบขอโทษซับคลิปที่4ที่ใช้เวลานานในการตัดต่อเพราะช่วงนั้นมีงานลอยกระทงบวกงานที่วัดอีกมันมีงานเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ตัดต่อไม่ค่อยได้อยู่หน้าคอมเท่าไหร่แต่ก็ตัดเรื่อยๆแต่มันก็ตัดได้แค่นิดเดียวแล้วผมก็ต้องตื่นเช้าเพราะมันเลิกดึกแล้วตื่นเช้าผมเลยไม่ไหวต้องขอโทษนะที่นี้ด้วยนะครับกลัวแบบทุกคนจะไม่ดูคลิปผมเลยเนี่ยผมก็พยายามเล่นต่อถ้าคนได้เห็นนี่แสดงว่าคลิปที่4ออกไปแล้วเนี่ยผมเพิ่งปล่อยคลิป4ไปเมื่อวานเองก็คือวันเสาร์ที่7นั่นแหละแต่ถ้าคนส่วนคลิปที่5นี้ทุกคนน่าจะดูอยู่ก็คือก็น่าจะเป็นวันเสาร์ถัดมาวันเสาร์ที่ถัดมาเอาละความเดิมตอนที่แล้วหลังจากเราไปเอาตู้นอนของครอบครัวคัสยากับนัสยาเป็นตู้นอนที่พวกเขาเคยนอนกันสมัยเมื่อปีที่แล้วถ้าแปลถูกก็จำได้แล้วพอมาถึงลูมิลเลอร์มีภารกิจให้เราให้ไปที่สะพานเห็นบอกให้เราไปที่สะพานไปปลอมตัวไปเอาเรือแล้วก็ไปลักลอบแล้วก็เราข้ามไปก็คือเราต้องไปเอาสะพานตรงเห็นปะตรงนั้นอ๋อนี่นั่นน่ะนั่นคือสะพานที่เราต้องเอาลงเนี่ยเราต้องเนี่ยไปทางไฟตามทางเห็นปะตามทางนั้นปึ๊ดมันไม่มีสะพานมันต้องเอานั่นลงก่อนเพื่อต้องไปยึดที่นั่นยึดสะพานก็ไปกันเลยArtyom, we are in position, awaiting orders. โอเคเมียเราสักครู่กำลังไปหา Artyom, I see you. Come up here on the crane. โยมฉันเห็นคุณแล้วมาที่เครนหน่อยน่าจะถูกนะแปลน่าจะถูกโอเคตอนนี้ขึ้นนี่นี่ไงวางไว้อีเป็นนานตื่นเต้นอย่ามีวางไว้นั่นด้วยทางนี้ฉันอยู่นี่ไหนอะไอ้นะอย่าแล้ว You made it. I was worried sick while you were running around in that terminal. Yermak said you brought the sleeper carriage. You are simply the best. Sorry I'm talking so much, but I missed you. Okay, back to business. Damned cough. I guess I spent too much time in that dump. So, they have more guards than we anticipated. It seems risky, but Crest says such caravans are usually commanded by a captain. So if we capture him, the others will surrender. Yep. They have about 15 guards. 4 at the tugboat ladder, sentries at the pier. Sam will take the right flank. Come in, Sam. I'm in position. I can see a guard. Duke is to the left of the hangar. Come in. Duke in position, ready to take the guard off. Idiot is on the far crane. Ready for action. Got a mark on everyone on the pier. Crest has scouted out the basement. There's only 2 of them here. Busy repairing something, so this seems to be the best spot for quiet entry. Well, Artyom, we are all set. You managed to get out of the church quietly, so let's make this one the same. Yeah, it's no fun beating up immature soldiers like them. Cut the chatter. All right, Artyom, you're in charge. You call the shots. Perhaps we should wait for dusk. It might be easier then. Some of the guards might fall asleep. You could rest here in the cabin in the meantime. Yeah. ลงนี่อ่ะอันนี้ก็ออกไปแล้ว เมื่อกี้ได้ยินว่า sleep ครับน่าจะให้นอนก่อนปะแล้วค่อยอะไรวะเฮ้ยนั่นมีบั๊กด้วย กลางวันคนเยอะไปให้นอนสลีปแสดงว่าให้ทำงานกลางคืนไม่ทำกลางวันไปเลยวะคนเยอะแหละแสดงว่าไม่อยากฆ่าใครกูไม่อยากฆ่าใครเหมือนกันละวันนี้ว่าจะไม่ได้ฆ่าใครสักคนไหม นอนวันนี้ตื่นเช้าตื่นเช้ารับบาตรไม่ใช่โอ้ยกดผิดแม่งเอ้ยเอาใหม่
ไก่ขันนาฬิกาความหมายไม่ต่างกัน ก็คือแล้วครับ So you rested? Well, it's time. ได้เวลา So try to get on that tugboat. We'll give you cover. โอเคไม่รู้อะไร Let's go over the plan one more time. Once the tugboat is in our hands, Sam, Idiot, and I will go back to the Aurora, while Artyom, Duke, and Crest take the boat to the bridge. Good luck, everyone. เฮ้ยเงียบๆเว้ยไปทางอื่นมาต่อทางตรงนี้ไปทางใต้ดินก็ได้ที่เราเคยไปอ่ะเราอยู่ข้างล่างไปได้ปะไม่ได้ตรงนี้มี1 ตัวนี่เป็นข้างล่างนี่กำลังซ่อมเรืออยู่ได้อุ๊ยถ้าเปิดไฟมันรู้เราต้องเงียบหันไปลูกพี่หันไปเยี่ยม You can climb aboard there. I'll distract them. You get on. Hide here and wait for them to pass. Oh yeah, join the army. Stand around. For what? พวกกูตกใจหมด Hey, what was that? We have to check it out. So, are you going to leave me this time? Do you have to look for more stuff to talk about what he clicks from there? Well, I sure don't like it, but we gotta check. You're talking about the outpost? Alright, let's do that. ไม่มีใครเดินไปสนใจของเลย Vigilant watchman made a Yeah, sure. Just don't shoot my ass though, okay, you avenging angel? There's something over there. Damn asshole. เงียบจุ๊ก็ไปยาวเลยปะ There are narrow spaces between the cargo. Squeeze through them. What? วัดแม่งเป็นหมูเบาๆหมู that was nothing. That's for sure. Get some mesa. เราเป็นคนดีเราต้องไม่ฆ่าใคร เฮ้ยบุหรี่เปล่า Nope. นี่ตัวนี้ไม่ต้องปิดกันเดินเดี๋ยวให้มันเห็นเนี่ยมีกล่องปะมีอยู่ห้าง There's a float between the barges. Climb overboard. Yeah, you can't. เอาจริงเรื่องจริงมันเห็นนะเว้ย Well, I can live with that. จริงๆปกติเรื่องจริงเห็นไปแล้วเป็นเกมไงแต่เรื่องจริงนี่ป่านนี้ He's going straight for you. Hide. แม่ง I wonder what's better. Bullets flying? เพลงกูเนี่ย Time of boredom here. I'd choose bullets any day. What the? อันนี้น่าจะเห็นไม่น่าได้มันหันมาทางนี้ As expected. เรื่องจริงเวลาไฟดับดีไฟดับนี่มันก็น่าจะรู้แล้วไปเลยยาวๆได้อยู่นี่เห็นไหมโอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงมันก็จะเดินมาโอ้ยง่ายมีใครไหมไม่มีตับไปก่อนครับโอเคอีกอันเดียวไอ้สองนี่เป็นแค่เรือขนของข้างหน้าคือเรือลากก็ตามที่รับเควสมาอ่ะนะทาบายดับเลยโดนกูละปุ๊บแม่งต้องเคลียร์ทั่วนะครับเห็นไหมข้างหน้าไม่มีนะยังโอเคสบายไม่ใช่
เงียบปะล่ะเงียบจัดเบาๆพี่ Don't shoot! Don't shoot! I can pay the goods. Take them. You can take the goods. Stay calm, it's us! We don't need your goods. Your tugboat, on the other hand. You can collect it at the bridge if you play your cards right. You got me? Yes, of course. Order your people to stand down and nobody gets hurt. At once! Hey, listen up, people. This is your skipper. Stand down and surrender at once. You did the right thing. It's nice to talk to a smart guy for a change. Now go! นั่นแหละ Great job, Artyom. Artyom, all of our guys are fine. You did great. ทำดีก็พยายามเล่นไม่ฆ่าใครนะเอาแบบเท่าที่จำเป็นอะแบบว่าทำกูก่อนมึงโดนอะไร So, you guys ready to set off? Too late if you're not. We have no time to waste. Good luck, guys. I hope the winds are fair and the waters are smooth. And Artyom, watch it out there. Oh yeah, we're gonna need that luck, all right. Fair winds. Hurrah! Man your stations, weigh anchor! We're gonna go about halfway there, then wait in the reeds until about 4 o'clock. We want to get there early in the morning when the fog is the thickest and they are sleepy after the morning prayer. เศร้าเลยเหี้ยกูโดนแล้ว แต่จริงๆปล่อยไอ้ที่เหลือไม่ได้หรอวะหรือว่ากูมาปุ๊บพวกมึงผ่านมาก็ค่อยๆเก็บทีละคนเงี้ยเหรอว้าวเวลาเริ่มแผนสะพาน Artyom, it's Duke. We're on final approach. There. See that fire at the very top? That's the control post. What used to be anyway. Now it's a shrine, блядь. Closer to God at the top, you see? That's where you have to go. I'll distract the guards now. โทษนี่ต้องปรับตัวใช่ไหม Hey, you ashore! Catch the line! Ready! พร้อมอะไรวะ Hey, sailor! What did you do to your barge? What you gonna sell now? Oh, you're so funny! Jackass, блядь. So Artyom, shall we move? Whoever gets there first wins. Break a leg. อันนี้ต้องเงียบๆนะภารกิจนี้เราจะไม่เสียงดังไม่ได้เอ้ยไม่ใช่เราห้ามเสียงดังเด็ดขาดนี่ทหาร Artyom, the Aurora is quietly moving into position. We'll be ready to act on your signal. โอเค Roger that, sir. We're on it. Over. Just like Father รับทราบ Salamius foretold. เลิกกัน Who arrived? Satan's slaves! It's like you missed the morning แต่ service. ทีนี้ต้องเงียบจัดๆเลย Well, I didn't. เดี๋ยวจะแบบมีกระสุนน้อยเหี้ย We're ดู going to get sent to fight demons for that. ก็เป็นไป But it's so early. Just tell me what he มัน said. ไม่เหมือนไอ้พวกปลาขายที่มันไอ้นั่นได้ แท็กศัตรูวอร์แฮก อันนี้ไม่มีอะไรเลยค่อยๆเคลียร์ทีนี้นะช้าหน่อยค่อยเคลียร์ได้พวกที่ดีไวต่อแสงด้วย He also didn't harm the unarmed folk that just had เดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะอ๋อ hasn't lost ฝนจะตกว่ะ his humanity. มีคนนอน Not to mention that Katia and her witch spawn. ขออนุญาตทุบนะครับ หลับ There's a rumor that people saw her with the heritage. So we can attack? เดี๋ยวจุดนะทุกคน Who knows? They are มืดชิบหาย May the Zarfish devour them. ไปสิรอเชี่ยแล้วหมดแป๊บนะขอดูแบบแป๊บนึงเอ๋เราอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหเราต้องตรงไปถึงกลางโอ้โหยาวอะ You see, it's Simon's back.
อันไหนเลี่ยงได้เลี่ยงนะ But he and Krill vowed to eradicate all the demons. You don't just come back after that. Well, ask anyone. They got captured by heathens, but a heretic, one of the new ones, flipped them. ทุบก่อนโอเค Old Simon just Vậy got hả? cold Vậy nè. feet, that's all. All the stories people Vậy. tell not to Dạ. go. สอง No, he did not. He came back and made a huge fuss at the ตัวนี้ church. เราไม่ต้อง He got ขนาด his ใช่ไหม way too. Now we will be praying for that heretic instead of Simon. You got that? Oh God, for a heretic? It would please God though. What next? นิดนึงไม่ได้เลยอะ Then we just made the sign of the cross, kissed the altar, and went back to the demons. I've been thinking. ชีวิตมายังไงวะเนี่ยกูเจอแน่ลิฟต์อ๋อขึ้นข้างบน Artyom, I'm almost at the goal. Are you lost down there? เป็นงเพื่อนกูกำลังจะถึงแล้วเจอไหม And the skies rained missiles, and the ground burned to ash, and the seas boiled, and people turned into shadows. But our cloisters survive, for the faithful reside here. And the Lord in His mercy and wisdom ไหนก็ has chosen one among them who goes by Vậy the hả? name Mới ra lẹ. of Silantia. ขึ้นกัน And so speaketh the Lord, I will be with you, and will keep you safe, provided you are true in your devotion, provided you reject satanic technology. We reject. And even more so, do you reject Satan's deception? That thing they call electric current. The cursed gift Mà the đây ngày hôm nay- enemy gave to the fools, so that they would fancy themselves above reproach, above God, and more powerful than Him. We reject. Amen, my children. For the electric current is Nó quảng Satan's cớn. temptation and his poison. Only those who reject ไม่มีบรรทุก electricity บันทึกให้กูเหรอ will be allowed into the kingdom of God. Only those who remain unsullied by its corruption will be led through by the Sardi. Glory to the peace. แต่งแล้วอะถึงแล้วอะตาทู We'll never get past the starfish. So you got me, you damn heretics. You took gotcha, and now you have me. นี่ Damn, you are quick, ซีแลน Artyom. เทียสไอ้ Oh, หาล่าง we're เนี่ย just passing. Let us through peacefully, our guys won't shoot. We've been easy on you people the whole time, and Katya asked us to take her along herself. Do you get me? Sure thing. First you kill off the Nhìn local mấy thứ tiếp tục mày couples, and then you switch to us. Will you kill elders and children too? Or have you drunk enough blood already? Leave us for good now. God may punish you for your sins, but my responsibility is to tend my flock. That's a good boy. Hear me, brothers! Hold your fire! You hear me? I'll excommunicate everyone who shoots! ได้ยินไหมพี่น้อง I did all I Ah, could. man. Just don't shoot. And tell the driver to keep it slow. Nhìn gọn The rồi. bridge is in shambles, so don't stop, or the bridge might collapse. You will have to try to kill We've them. reached an agreement. They will let us through if we don't shoot and move slowly. And don't stop. I repeat, do not stop. Over. Hear you loud and clear, Duke. เออรถไฟกูมาแล้วเว้ย Hold your fire until ordered. Artyom, let's jump! อีเรียบร้อย Well, that's a job well done, huh? เย็บเลยดุกเซอร์ไวเวลคอมพลีทโวกาเลเวล We left Volga behind. ฤดูใบไม้ผลิอยู่ต่อหน้าเราตอนนี้ผู้ที่อาศัยบนสะพานในที่สุดก็ตัดสินใจเชื่อเราไม่ใช่ปีศาจและปล่อยให้เราผ่านไปแอนนาพูดถูกที่เราบุกเข้าไปในโลกของพวกเขาและไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะทำลายมันไม่ว่ามันจะดูโง่เขลาเพียงใดก็ตาม
ไฟฟ้าเป็นบาปนั่นแย่กับคำโกหกที่เราได้ยินในรถไฟใต้ดินจริงไหมว่าโลกทั้งใบตายไปแล้วและไม่มีที่ไปทุกคนในอุโมงค์เชื่อว่าคำโกหกที่แสนสะดวกนั้นเมื่อเราไปถึงยามันเทาอย่างน้อยเราก็จะรู้ว่าคำโกหกนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่เนื่องจากจนถึงตอนนี้เรายังไม่พบสัญญาณใดๆของการยึดครองของศัตรูอ๋อโอเคงั้นแต่เมื่อกี้ผมน่าจะแปลผิดใช่ไหมบอกพี่น้องทั้งหลายอะไรนั่นมันแสดงว่าห้ามยิงใช่ไหมก็ขอโทษด้วยสำหรับคนที่ตายไปArtyom wake up dear Is he up yet? Artyom, the colonel wants you on the bridge. See you later. come on wake up มาหน้าตื่นได้แล้วYou did a great job there. We're not home anymore, so we'd all better act like you did. Smoothly. It's not like there's many of us humans left now. So I hope someday we will be able to trust others just because. Because they are people too. Am I bothering you? Sorry, I'm in a philosophical mood today. เอาละสำหรับใครก็ตามที่งงว่าทำไมผมมายืนตรงนี้อันนี้ผมจะบอกให้รู้ไว้ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่คุณได้รับชมตอนนี้มันจะเป็นแนวการตัวละครระบายอารมณ์ตัวเองการพูดคุยของตัวละครแต่ละตัวละครถ้าใครไม่ค่อยชอบดูแบบเนื้อเรื่องในแนวเรื่องเสริมหรือแบบการตัวละครย่อยที่แบบเป็นตัวประกอบก็ไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องก็หลังจากผมพูดจบตรงนี้ถ้าใครอยากดูต่อก็ดูยาวอยู่เลยเพราะมันจะมีแต่การพูดคุยของตัวละครยังไม่มีการสู้รบใดทั้งสิ้นใครที่ไม่ค่อยชอบนี้ก็ข้ามไปได้เลยก็ลองกดข้ามดูผมไม่รู้ถึงไหนเพราะอันนี้ผมเดินคุยนี่คือจุดนี้คือผมเดินคุยให้หมดละแค่บอกเฉยๆว่าถ้าใครพร้อมที่จะรับชมในเรื่องของตัวละครต่างๆแล้วแบบชมแบบตัวละครคนนู้นคนนี้มีในใจอะไรเงี้ยก็ดูได้เพราะฉะนั้นเชิญรับชม Stay here for a bit, Artyom. อุ้ยผมที่รักนอนตักเลยเหรอ This is great. I wish I could stay like this forever. Artyom, when you climbed those ruins back in Moscow, with your radio, did you imagine our life on the surface at all? A home for one, a place where we could live, a log cabin on the outskirts of a forest. Or how about a bungalow on an ocean shore? Well, you know, there's something great in simply going anywhere like this, together, through the abandoned stations, the ruins, the wasteland, especially in our own private compartment. Thinking back, isn't this our honeymoon trip? It certainly feels like one, even though it's a bit late. We've only had some honeymoon sorties at best so far. You know, I had a talk with Katya. I'm sitting here recalling that bridge and those people there, and we've been sitting underground for 20 years, and they haven't. So what? These are not the same people who used to build cities, planes, and space rockets. They're just like us in Metro, only even more dejected. They are essentially slaves. For real. They work all day and pray all night, always watched, always directed. Everything is under control. Everything is decided by the community. Well, I mean, Silantius. They don't even have any property. Even their socks belong to the community. They're just entranced with him, with his ridiculous lies about electricity. Of course, not everyone got fooled easily, but if they dare ask questions, they get penance, exorcising an electric demon with prayer and the cross. But that's a death sentence. How is a flashlight dangerous?
or a radio. But no, they shun it all. They hide and keep praying. How can you even make people believe this ridiculous garbage within just a few years? People in general start believing lies surprisingly easily, don't they? As long as those lies are convenient or at least familiar. Take us in Metro. All right, we haven't met the occupying forces yet. If we disregard that shirt I found on an antenna, Katya and Crest, never met them either. But maybe they are still out there somewhere. And if they are, then they didn't even tell us about them back home. They didn't tell us that the war was still on. They just made us believe that there's no life anywhere outside of Metro. They've been lying to us. Lying non-stop. All this time. Were their intentions good? Perhaps. But the Metro is a castle built on lies. Damn, am I angry. And so far, no matter how far we get, we haven't met a single enemy. Isn't that strange? But Father won't have a word of it. Stay vigilant, be careful, the enemy never sleeps. You know, I love my father. A whole lot, no matter what. But what if everything he's been told is just another layer of lies? I hope we'll find out how deep this rabbit hole is once we get to Yamantau. Well, what do you know? I do feel better now after telling you. Thanks for hearing me out, Artyom. Let's just sit here a little. All right, run along. Dad wanted something. Okay. น่าจะอัดอั้นตันใจมานะเราสมุดเปลือกเลย How long have we been on the road for? I've been listening to the radio too. And there was not a single transmission about any occupying force. There's so much regular chatter. So many stories. Dad says all those are coded transmissions, that they all have hidden meaning, but it's like living in a fairy tale. A prince has rescued his princess from a monster-infested dungeon and is taking her to his magic kingdom where they are going to live happily ever after. Do you think we're going to find that kingdom in the end? Though, if it's with you, I'll be fine anywhere. Live happily ever after is the most important part as far as I'm concerned. Leaving already? Well, go get them, Tiger. Uncle Artyom! Uncle Tokarev has already set his shop up. Wanna go look? It's so cool. Here, Uncle Artyom. Hi, Artyom. See my new place? Fit for a king, I must say. What do you think of this workbench, eh? Everything is within reach, yet there's so much space left. Most of the stuff you and the guys found outside and gave to me went into making this workshop happen. So thank you. A smoke break. That's good. This is one mean smoke. Damn, this is rough. Well, nothing we couldn't take. สูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อชีวิตของท่านแต่ท่านอย่าเปิด Well, you're the right kind of guys. You, the Colonel, Duke, that guy did a swell job on that bridge. And now he's bragging about it like a child. He's a child, really, no, a child, but he's good. So, yeah, what did I want to say? Yes. Thank you. You people accepted me, and I'm a simple guy. I will pay that debt back, okay? So, how do you like it out here after your tunnels? Freedom, huh? Got that.
Sure thing. So much space. It feels too empty to me though. Just reeds and ruins and those damn mutants. Hate them. Phew. Though you guys are gonna see the government, so Bratucha, don't be mad, but just tell me, what the hell do you even need them for? Well, of course it might be interesting to take a look, but throughout all of my rambling, I only met two kinds of ex-government people. Dead ones and gang leaders. And let me tell you, the latter are much worse than your typical bandit. They just have to make a speech before doing something awful. So what I mean, I didn't really care about the government even before the war, much less now, when everything's long since gone to shit. So what for, really? I'm a simple man, Artyomich. I told I'm with you, that means I'm with you for the long haul. But I'd much rather find a nice place to live at than go see the government. Of course, they could give us luxury bunkers or something. น่ารู้ไหมล่ะธรรมดาเราแหมเล่นเพลงเขาฟังด้วย Artyom, come on in, have a seat. Stepan's putting on a live performance here. So, Artyom, are you up for a jam? Come on, pick the guitar up.ไงอันจะกูเล่นเป็นด้วยอ่ะThank you, Stepan. ขอบคุณสเตฟาน I'm sorry to ask, Katya, but Nastya's father, he's dead, isn't he? Does Nastya know? He is. I tried keeping it a secret. Told her he left for the market. Around 3 days passed, and I still kept it in. I just sat there with a needle in my hand and didn't see anything. It was all black before my eyes. And then she snuggles up to me and says, "You should cry, Ma. You will feel better." Sini used to say it. So I cried and cried. She knows. She knows it all. I'm sorry, Katya. I'm so sorry. Let me tell you how we ended up at the bridge. We used to live in northeast from here, quite close if you go in a straight line. But it took us a month. Everything's bombed to rubble out there. Yermak asked me and I told him. Sini used to say there were lots of military factories out there. Not just military, of course, general industry. And now you can't pass through there even with filters. The radiation is so high. No railway either, just crater upon crater. We were quite far, but our counter still went crazy. One route appeared intact. There was nothing to bomb. So we used that one thinking we'd get further to the west, but of course they did not let us cross the bridge with the diesel. They said it was satanic. They were ready to let us stay if we gave them the diesel to cleanse it. So we stayed. And then we couldn't leave, even if we wanted. That old goat, Father Silentius, brainwashed everyone, so they would just pray and bow non-stop.
They broke our diesel down with their bare hands and threw it into the river. Purification. And on top of it, they gave us trouble for not helping them. Xenia went to check what was going on, and there were only locals there, because Silentis at the Skatina had sent our people away to test them. He said that if they wanted to be truly accepted, they had to defeat a demon. Xenia went to stop them. But it was too late. He only found burnt rags. And then they sent him to do the same. He never came back. Katja, I'm sorry. I didn't know. Well, you really didn't. What's done is done. It kind of got so glum in here. Perhaps you, Stepan, could play us something. Sure thing. ไปแล้วไปจีบกันไปแล้วเอาล่ะมาหาลุงมิลเลอร์โอเคกำลังมาลุงใจเย็นดีโอ้แต่วะ Listen. ฟังนะ I had a talk with the Ark. All thanks to Tokarev. He got the decoder working. Ark, come in. Come in, Ark. Over. This is Ark? Identify yourself. Over. This is Colonel Svetoslav Myonakov speaking. I'm in command of a special operations force. We have received your signal and are currently heading your way. Do you copy? Over. Yes. Hear you loud and clear. Who am I talking to? How do I address you? Deputy Chief of Communications Department, Major Ivanov. A moment. Oh, yes, Major. I understand that the checkup is in order. Great, Colonel. Melikov? Simply capital. I am sorry for the lack of trust, but as you know, the situation is dire and the enemy is always ready to strike. I do understand, Major, and I hope that you can tell the leadership that my people are true to their duty and will be at their full disposal as soon as we arrive. Over. Thank you for the great news. How large is your force, Colonel? I have a squad of the best operatives the Special Forces have to offer. A squad? I see. Well, this is great. Great! Yes, we aren't a large force, but we bring a message of extreme importance. We are heading towards you from Sector K6 Alpha. Do you have any data on enemy forces we might encounter on the way? Over. Just a moment, I have to check. K6, Alpha, you say... as far as I can see, there have been no enemy encounters reported in the area, Colonel. I regret. I must end our conversation here, but know that we are waiting for your arrival. I am making my report immediately, and I am sure the Minister of Defense will be eager to see you. This is a great honor. Thank you. Just a few words more, though. What is the general situation there, Major? Please. Colonel, sir, you do understand this is classified information. But I do understand you. We are doing fine. Do not worry. Well, see you in the Ark. Over and out. I serve the people. Over and out. Oh. So, do you get this now, you doubting Thomas? I'm so excited my hands are still shaking. The minister himself! This is incredible! By the way, Artyom, you should take a look at the map. เอาล่ะก็จบกันไปแล้วกับในเรื่องเสริม ใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณผมถือพวกคุณมาก ต่อไปเราก็จะไปตรงภารกิจต่อไปเลยต้องเข้าไปที่แมปไปนั้นนะที่ผมออกมานี่เพราะข้างในมันคุยเรื่องมันแนวแบบเช็คน้ำมันเช็คความดันอะไรพวกนี้ผมเลยออกมาเพราะเดี๋ยวมันมีเสียงแทรกเข้ามาตอนผมพูดแต่ถ้าเข้าไปผมจะไปกดแมปแล้วก็คือไปต่อเลยนะครับพอในเรื่องเสริมพวกคุณดูหมดแล้วนี่ใช่ไหมขอบคุณที่รับชมไปต่อ Well, we just can't afford that. Are you finished with all the checks? Looks like it. But let's have another go.
We are approaching the Yamantau bunker, the final destination of our long journey. ยามานเทาที่จริงมันมีอันข้างบนอีกย่อหน้าแรกแต่มันเลื่อนลงมาก็เลยอ่านไม่ทันก็จะเป็น เดิมยานา2เลยก็เขากำลังรอคอยการพบปะกับรัฐมนตรีกลาโหมที่ได้รับสัญญาไว้ด้วยใจจดใจจ่ออาจเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเจ้าหน้าที่อาชีพก็ได้แต่ผู้คนกลับสนใจน้อยลงพวกเขาถามคำถามสำคัญว่ากองกำลังยึดครองอยู่ที่ไหนทำไมจึงมีแต่ความเวิ้งว้างและผู้คนไร้ระเบียบไปหมดอะไรที่หยุดยั้งรัฐบาลการฟื้นฟูประเทศอะไรที่กำลังเกิดขึ้นในช่วง20 ปีที่ผ่านมามิลเลอร์เชื่อว่าเราจะได้รับคำตอบทั้งหมดเพราะจะได้รับการอภัยโทษเช่นเดียวกับแอนนาและฉันและเราทุกคนจะกลับบ้านไปยังเมโทรเฮ้ยทำไมลุงมิลเลอร์มันอยากไปอยู่เมโทรนักหนาวะไม่เข้าใจเฮ้ยตกใจเลยมานั่นเริ่มReal car, what's going on ahead? Over. Everything's abandoned, but the truck is okay. Over. แล้วมันจะถึงยามาเทาเนี่ย Don't go too fast and watch out for radiation. Over. Roger that. I still can't believe this. We're there. You get this. We're finally there. This has been our goal, not for weeks or months, but for 20 years. My whole life. And it was not spent in vain. Now I know it for a fact. Mama, look. Are we going to live here now? I don't know. Why? I don't like this place. It's creepy. Shh. Don't say that. Okay, Colonel. It's getting really hot out here. Everyone, masks on. Passengers, get inside and button up tight. Yes, of course. Come on, ไปหลบ Nastya. เด็ก Change of plans. We're taking the rail car from here. Wait for Artyom and me. Roger that. How about me? You've been dreaming to get here for so long and are now leaving me behind? Am I your daughter or not? All right, come with us, or else I'll never hear the end of it. A wise decision. Yermak, stop the engine. ๆยามาหยุดรถพลังงานสักอย่างโอ้หยุดพอดีเลยเว้ยTake the Aurora back to the safe zone and sit tight there. We'll do that right now. Stepan, you're in charge while I'm away. Sir, yes, sir. Great. Let's go. ทุกคนเฝ้ารถหลักเรามารถของลุงเคสนี่คันนี้คนละมูดเลยไอ้ที่นู่นหิมะแต่นี้แบบอย่างกับฤดูร้อน Your guys used to have 3 and 500 ones too. Well, even 100 seems to have done okay. Colonel, Yermak here. We're in the safe zone. Radiation nominal. Waiting for your return. Over. Good. Miller, over and out. มันจะใกล้ถึงแล้วทุกคนยามันเทาเป็นหุบเขา Look at all those cars. Artyom was right. People were coming here from all over the country. ยี่ฟิลเตอร์หมดอีก Yes, they were. Nobody came from Moscow though. Until now. So much time wasted. We'll make up for that now. โอ้รถเยอะเนี่ย Well, we're almost there. เต็มเลยดูจากสภาพเหมือนจะมีคนมาที่นี่เยอะมากเลย Oh, this is a bad place. Now, we shouldn't have come here. Really? ดูรถดิเหมือนทุกคนมารวมตัวที่เนี่ย So where's my welcoming committee and red carpet? I don't get this. Oh, see? Nobody home. How about we go back, huh? Look. เฮ้ย
เดี๋ยวมันป้อมปืนไม่ใช่นะอย่านะไอ้สัตว์ Identify yourself. Colonel Miller, here to report to the Minister of Defense. And where are your people, Colonel? With the train. It's dangerous outside. Contact them and tell them to take the train into the main airlock for decontamination. Welcome to the Ark, Colonel. Proceed through the tunnel and take the elevator. You'll be met inside. Hey. We're expected. ไอ้เหี้ย I never liked going underground. กูเริ่มไม่ไว้ใจแล้ววะมันดูอันตรายไงไม่รู้อะ Why is it so deserted here? No gun placements, no patrols, not even lookouts. Why would they need any of that? A nuclear warhead couldn't take it out. Air's clean. We can take the masks off. This place is what are the maintenance people thinking, I wonder? Yeah, this place could use some cleaning at the very least. Sam, idiot. You know what? You don't need. เอาหลบกูหน่อยสิกูเดินไม่ได้ So you two better stay with Chris. Yes, sir. Sir. Yes, sir. อ่ะก่อนจะเข้าไปทุกคนเคยเห็นตอนที่รถไฟผ่านปะ มันจะมีรถเยอะแยะใช่ปะทุกคนน่าจะมาลงตัวที่เนี่ยแล้วเข้ามา Well, if push comes to shove, you'll have to pretend to be a mute hero. ไปก็ไป Look, Sam. The looks here are just like a D6. Did you at least prepare a speech? Reporting to the minister is no joke. Get off my case. I pulled an all-nighter. ร้องละผ่านไปด้วยดีเฮียไม่มีใครตายเลยคนร้องละเฮีย Don't you feel like you should say something to Artyom now? Yes. You were right, Artyom. And I was wrong. Thanks for not giving up. กว่าจะชมกูได้แต่ละรอบมันยากเย็นเหลือเกินนะลูกนะนี่แต่งตัวให้พ่อนี่ดีทำไมยืนอย่างนั้นอ๋อใช่ ดึงไปขาลูกขาพ่อไม่ดียังไงอะเชี่ยน่ากลัวสัตว์Comrade Minister, Commander of the Joint Special Operations Forces, Squadron of the City of Moscow, Colonel Miller, reporting. I would like to request that my people are provided with temporary quarters and supplies, as there are women and children among us. Still, our fighters are in top shape and ready for action. Women and children? Good. Haven't had those in a while. Who are you? Hey. Oh! เดี๋ยวอย่าทำอยู่นะไอ้สัตว์กูว่าแล้วเยอะกูไม่ได้มองโลกแย่ดีเลยจบเลยรู้สึกว่าโชคดีที่เราไม่ได้เอารถไฟเข้ามางั้นโอ้โห Where are the others? Everything is going as planned. Everyone is fine. So far. So far? I demand a meeting with the Minister of Defense now! Do not worry. Everything will be just fine. And even better. The Minister and the Chief himself are expecting you for dinner. Dinner?
What the hell? Are you fucking mocking me? Shut up! The doctor is talking. ปากด็อกเตอร์เราพูดอยู่ Is the government answer? All here, Colonel. All here. We are the government you people deserve. Don't you dare, you fuck! You're just fucking cannibals! มึงยุ่งกับกูไม่สนด้วยกูจะฆ่ามึงแน่นอน Calm down. We'll get jaundice like this. And believe me, nobody likes that bitter taste. The girl will have to wait, though. We must run the tests first. I don't like that cough of hers. Untie my hands, you motherfucker, and I'll shove those tests so far up your ass, you'll be spitting them. Watch your tone, young lady. Do as that young man does. He woke up long ago, but quietly listens to wise people talk. You fucker! Let me go! Oh! Not a single! So, Colonel, now you will pick up the radio and tell the rest of your people on the train to come here. If you don't want her to suffer for a really long time before she is served. Do you understand? And here I was hoping for an intelligent conversation for a change. Alas. That's not a problem, though, since this nice young man will surely do it instead. He won't dare be contradictory once we're done with you. Well, nice meeting you and all. Yakov, you may start. I'll get you even after I'm dead. That may well happen, Colonel. I could choke on you or เฮ้ย something. กูทำอะไรไม่ได้เลยเหรอวะ In the meantime, I'll excuse myself. Come here! I'll rip you all apart! Every last one of you should have done that before the war! But I'll get you now! Burn this town to ash! Now we'll be full again. Good. เยี่ยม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 โอ้ยมาดิจัดโอ้โหเกือบโอ้ยนี่ไง Here. Colonel, sir, I think that's Thank enough. you, son. But it is not. We have to get them. But first, we must find Anna. I'm sorry, I went too far with that elevator. To hell with it! Idiot! Start the main elevator up! Sam! Yes, sir. Well done! We can hold out for that long! ออมผมนี่นะแล้วเป็นคุยอะไร I got a treat for you here, you dumb! Eat the last motherfucker! Được đấy. Phải nhá, sẵn. Ô, xe có một hiệp. Chia mà đi, mà đi. Đấy nè.มึงจะระเบิดไฟปะมึงจะระเบิดไฟปะตัดมาไม่ได้หรอกเหยียบไม่ตายซะเอาดิลงตายซะเหยียบGreat job!
โอ้แม่งมันเฮี้ยกว่าลัทธิไอ้บุญไฟฟ้าเป็นบาปนั่นเอง lift is the same exactly. True, and quite fortunate. This way, we can hope to find Anna. Still, the complex is huge, and we have 10 minutes at the most. So, we'll have to split up. Sam, you check the filter room, the generator hall, and the storage. Idiot, you come with me to the command center. Artyom, you take the barracks and the sick bay. รับ Let's go! ไม่ต้องห่วงกูเล่นพวกมึงหมดเลยเฮียหยิบชิบหายเลยว่าเฮียล่าสุดตอนไหนวะได้มาไดอารี่หน้าที่1ฉันแค่โชคดีการพลาดเป้าหมายการก่อสร้างเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคิดไม่ถึงว่าฉันจะอารมณ์เสียกับโบนัสโง่ๆนั่นกองขี้เท่าจะต้องเสียโบนัสไปทำไมตอนนี้เราทำได้แล้วรัฐบาลไม่ได้มาดังนั้นคอมเพล็กซ์ทั้งหมดพร้อมร้านค้าทั้งหมดจึงเป็นของเราบังเกอร์ควรจะช่วยเมืองทั้งเมืองได้แต่กลับมีพวกเราอยู่แค่ 2-3,000 คนปัญหาเดียวคือแผนกเด็กแต่เราจะรอจนกว่ามันแต่เราจะรอจนกว่าสารกัมมันตรังสี จะสลายไปและเดินลงจากภูเขาอย่างใจเย็นหรือจะคลานขึ้นมาจากใต้บังเกอร์ก็ได้อันนี้มันน่าไม่ใช่ของอัจฉริยะนะเป็นไดอารี่ของคนที่อยู่ที่นี่อย่างที่2โชคดีชะมัดท้ายที่สุดแล้วรัฐบาลไม่ได้มาเพราะเหตุผลบางอย่างประเด็นคือมีคนทำงบประมาณสำรองอาหารได้ดีกว่างบประมาณก่อสร้างพวกเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้แม้ว่าจะช้าไปบ้างแต่ร้านค้ากลับว่างเปล่าแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ดูแลสินค้าทุกคนล้วนเป็นคนโกงเหรอและพวกเราก็สมควรได้รับผลกรรมแต่สาเรียพวกนั้นพูดความจริงเพราะฉันวางของทั้งหมดว่างเปล่าแม้จะมีเมล็ดพืชและพลาสต้าอยู่บ้างแต่ของพวกนั้นคงอยู่ได้ไม่ถึงปีน่าจะมีปัญหาเรื่องขาดแคลนอาหารและรัฐบาลโง่ๆที่บริหารไม่ดีเพราะนั้นก่อนจะเริ่มเข้าไปขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ขอโทษด้วยทุกคนที่ทุกคนรอดูที่แบบเฮียนั่งอ่านเรื่องมาแล้วก็มาเจอแค่รถไฟเดินเข้ามาแล้วก็โดนนิดหน่อยก็ตัดจบแล้วแต่ว่าคลิปมันยาวไปเดี๋ยวตัดคลิปยาวไปแต่เดี๋ยวผมจะเล่นต่อเลยแต่ผมต้องตัดคลิปแค่นี้ก่อนขอโทษด้วยนะครับที่อาจจะทำให้ไม่พอใจในหลายความหมายเพราะนั้นเมโทรเอกนัทคลิป5ขอลาไปก่อนถ้าชอบไปดูกดไลค์สับสไครบ์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับบายสวัสดีครับ